PC Montaj kanalından merhabalar arkadaşlar. Tolga sessiz olur musun? İnsan evladı, video çekiyoruz burada. Hayvan gibi şey yapıyorsun ya. Hoşça git. PC Montaj kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyun bilgisayarının montajını yapacağız sizin için. Asus Strix serisi Z270H Gaming board'umuz var arkadaşlar. SLI Crossfire desteği olan 1151 pin DDR4 anakartımız. Bu anakartının RAM desteği kaç MHz'e kadar abi? 3866 MHz'e kadar RAM desteği var arkadaşlar bu anakartın. Nereden gördün ya? Doğruymuş pardon. 64 GB 3866 MHz'e kadar desteği var. Anakart efsane bir şey. Bunda RGB var mı Hasan abi? Yok. Bu boş versiyonlarından ya. Ben bu anakart bu sistemi alsam böyle kasam yok. Masanın üstünde çalıştırabilir miyim? Çalıştırabilirsin tabii. Sadece şurada bir kırmızı yol var gösterdiği gibi. Şey yer çalışır yani. Çalışır. Tahtadan kendime kasa yapsam olur. Sebze kasasını yapsam demiş. Hoş geldin. Selamünaleyküm. Arkadaşlar bu anakartta kullanacağımız işlemci i7 7700 3.7 GHz'lik 7. jenerasyon işlemcimiz. 8 MB cache var. Stock fan kullanacağız bu işlemcide. Bununla birlikte Surface 16 GB DDR4 2130 MHz RAM'imiz var arkadaşlar. Bu RAM'in montajını yapacağız. Samsung Winamp SSD 850 Evo serisi 250 GB SSD'miz var arkadaşlar. Bunun okuma yazma hızı 540'a 520 idi. Yanlış hatırlamıyorsam. Doğru. Ama bu anakartta M2 SATA slotumuz da var arkadaşlar. Bu 250 GB SSD alana kadar yani tercihen ben olsam M2 alırsın. M2 alırım. Çok bir fark yok galiba arasında. Yani. Ya da M2'nin 120'liğini alırım. 4 katı hıza sahip olurum. Ya da şunu almazsın. Atıyorum. 1 TB 512'sini alırsın. Ha, 2 TB almış. Bunu 1 yaparım. M2'yi alırım. Öyle bir şey ayarlarım. Onu almazsın. Bundan 1 TB alırsın zaten. Doğru, M2'nin 1 TB'ını alsam yine yeter değil mi? Yani. Arkadaşlar standart DVD writer RAM'i söyledik. Ekran kartımız GB arkadaşlar. GeForce GTX 1080 Overclock Edition modeli. 11 GB mı Hasan abi? 8 mi? 8 GB. 8 GB GDDR5 arkadaşlar. 3 adet fanı buluyor bu ekran kartının. Ve 256 bit bu ekran kartı. Evet. 3 display, 1 DVI, 1 HDMI çıkışına sahip arkadaşlar bu ekran kartı. Güçlü bir kart. Bunun WindForce mu? WindForce tasarım var. GeForce GB'larda olduğu gibi. Hepsinde. TI mı? 1080 mi? Düz. Neden? Fiyat? Ne kadar fark ediyor abi? Yine bir 200 dolar falan fark eder hem. Gerek var mı? Yani bir dakika la bu. Niye 192 MB yazıyor? Bu ne? Ha 8. O şey ya, aktarım hızı. PCI Express 0'ın 192 MB böyle baktım. Ya bununla oynadığım bir oyunda 500 FPS alıyorsan TI ile 600 alırsın. Gerek var mı? Bence yok. Zaten 60 FPS'i geçtikten sonra görüntüyü fark edemiyorsun. Aynen. 100 FPS alsan da yeter. İnsan gözünün üstünü fark edemediğini biliyoruz. Tabii bazı şeyler var böyle gölgelendirme falan. Onlar biraz onlar Nvidia'nın zaten GeForce Experience teknolojisine. Monitör de çok önemli abi bu sistemlerde. Bu tarz sistemlerde yeni nesil bu 144 Hz var ya. Evet. Ya da daha üstü şu an 244 var herhalde. Hı. Onlar tepkime yani, hızı daha yüksek. Şimdi bunu alıp da gidip bir tane HD VGA monitör alırsan yani. Yanlış olur. Verim alamazsın. Kullanamazsın zaten, aynen doğru söylüyorsun. Arkadaşlar bu parçaları montajlayacağımız kasa Cooler K380 700 Watt güç kaynağı var, 80 Plus sertifikalı. Cooler Master'ın powerlarının en güzel yanı sertifikasının test edilir, yani çıkış gerilimlerinin ölçülüp onaylanmış olması. Evet, kaliteli. Değerlerinin güç dalgalanmalarına karşı önlemi var. Tabii ki kendi koruması var arkadaşlar. Feda ediyor kendine eğer ki bir yanma durumu olursa. Tabii. Kapatıyor değil mi kendini? Kendini kapatıyor. Tabii. En kötü ihtimal sigortasını yakıyor. İçinde kendi daha iyi yani bunların yanmasındansa. Tabii ki. Arkadaşlar kasanın görsellerini Hasan Bey sizin için ekliyor. Güzel bir kasa. Kullanışlı bir kasa. Ekran kartı sığacak mı? Ben şu an onu hesaplıyorum. Sığar, ben onu sığacaktır. Dünkü montajdaki gibi sik gibi kalmayalım da ortada. Ekran kartını soktuk gibi kasasını değiştirdik. Kocaman yer lan nasıl? Aynısı. Selamünaleyküm. Arkadaşlar parçaları birleştirip montaja geçiyoruz. Keyifli seyirler sizlere. Kanala abone değilseniz lütfen şu an videoyu durdurup kanala abone olun. Abonelerin çoğalması gerekiyor. Çok yavaş geliyoruz. Hızlanmamız lazım.
Böyle tanıdıkları falan davet edin. 3-5 kişiyle videoyu paylaşın. Annenizin, babanızın hesabından girin, abone olun. Aynen, biz çoğalalım ki bir an önce 10.000 olup sizin için bir çekiliş falan düzenleyelim. 10.000'de bir çekiliş yapacağız. Bayağı bir ödül dağıtacağız. Ama işte 10.000 olmamız lazım. Bu da 7.000 az kaldı aslında. yani Bugün yarın olur zaten. 1-2 ay falan 10.000 olur herhalde. Bir iki ay tahmin. Artık 1080 mi verirsin? Ya. GT 420 mi verirsin? 730 mu? R7 zaten. Aynen, olabilir. Arkadaşlar abone olmayı unutmuyorsunuz. Biz parçaları birleştirmeye geçiyoruz. Keyifli seyirler sizlere. Allah bu fan yeterli olur mu? Yeterli olacaktır abi. Overclock yapmayacaklarsa. Bu anakart overclock için uygun bir anakart. Uygun, evet. İşlemci K serisi seçebilirlerdi arkadaşlar. Onu seçtikten sonra bir de ona soğutucu almak gerekiyordu. Tabii. Ama yani bu şekilde de kullanılır. Intel yeni bir şey duyurmuş. Yeni nesil işlemcilerde performansı %30 düşürüp başka bir şeye önem verecekmiş. Gördün mü o Log dergisi paylaşmış. Bakalım ya. Sosyal medyada. Görmedim mi? Önemli bir haber. Tabii canım. Intel yayınlanırsa. Bunlar Aorus niye çıkmıyor? Ya şunların içinden bir çikolata falan çıksa ne olur? Vallahi Allah. Bozulur diye mi gönderiyorlar? Kocaman kutu koymuşsun. Şey diyorlar ya. Oyun reklamları var ya. Oyun keyif verseler. O da verilebilir aslında. Arkadaşlar ekran kartımız GTX 1080 GB, 8 GB, 256 bit, 3 adet fana sahip arkadaşlar. RGB var mı aslında bunda? Yok. Şurada bir yanıp sönme olayı var galiba. Galiba. Ama RGB yok. Şunlarda zaten fosfor. Aynen. Hasan Bey bizim için montaja geçiyor arkadaşlar. Keyifli seyirler.
be your passenger. You lead the way. Arkadaşlar merhabalar. Şu an montajı bitirdik. Gördüğünüz gibi sistemimiz hazır. Color Master'ın kasası çok tatlı duruyormuş Hasan abi bu arada. Ön taraf güzel aslında. Ön tarafı güzel. LED var mı ön taraf? Yok ya. Ha şurada Varmış. varmış. Sadece şöyle. Bak, gördün mü? Kırmızı bir şerit var orada abi. Gündüz farı gibi arabanın. Ekran kartında ışık yok. GB yazısı da yanmıyor. GB yazısı da mı yanmıyor? Düzüyor ama. Abi adam 1080 üretmiş, ışık yok. Böyle bir şey O var. şeyler de var. G1 Gaming'ler oluyor ya. Kabul edilemez ya. Onlar da oluyor. Arkadaşlar montajı bitirdik. Şu an gördüğünüz gibi Strix serisi Z270H Gaming Asus board'umuzda i7 7700 işlemci kullandık. 16 GB DDR4 RAM. GTX 1080 ekran kartı, 250 GB Samsung SSD, harici 2 TB disk. 700 Watt güç kaynağına sahip Color Master kasamız. Sistem gayet güzel. Şu an piyasadaki tüm oyunları üst seviyede açabilecek bir sistem arkadaşlar. Göze hitap edecek olan ben tek LED anakartta görebiliyorum. Bir de kasanın ön tarafında ışık var arkadaşlar. Hariciyen kasanın içerisinde ışık yok. Çünkü ekran kartı GB'ın normal 1080 ne modeliydi bu? Düz 1080. GB. Nereye gösteriyorum? GeForce GTX 1080. Bu ekran kartı arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde. Bunu tercih edecekseniz bunda LED yok. Haberiniz olsun. Fiyatı da biraz daha uygun. Işıklı olanı istiyorlarsa ya G1 Gaming alacaklar ya da Aorus alacaklar. Aorus GB. alacaklar. Onlar şey gibi. Eğer ışıklı böyle yanar döner bir şey istiyorlarsa Asus Strix. Strix. En çok yananı Strix mi En abi? çok ışık olan da o. Şurada kocaman bir şey var ya. Aynen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi montajı bitirdik. Sistem sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Şuradan görüntümüzü de aldık. Kasa güzel, kullanışlı arkadaşlar. Ebat olarak çok büyük değil. Normal boyutlarda kullanılabilecek boyutlarda arkadaşlar. Güzel bir montaj oldu. Bu kasayı bizim için Hasan Bey topladı. Kendisine teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyoruz. Beğenip yorum atmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. PC Montaj kanalından hoşçakalın. Delikler ne işe yarıyor sana? Her zaman aynı soruyu soruyorum. Yıllarca bu delikleri kullanamadım. Eskiden ön taraftaki ses girişini aktarmak için buradan kablo çıkardı. Ses kartına takardı onu. Eskiden. Oo, o zaman bu eski bir tasarım. Şimdi HD audio sayesinde ondan kurtulduk. Direkt takınca arkadaki ses iptal ediyor. Buraya sıvı soğutucu radyatör takılır mı? Yok. Burası sadece boş havalandırma yapıyor. Fan takılır mı? Yani zorlarsan takılır ama uygun değil. Kasanın üst bölümünde yer yok zaten abi, baksana. Yani sıfır değil mi? Bitişik. Sıfıra sıfır. Bu kasa pek yeni bir tasarım değil. Evet eski bir Ön tasarım. paneli değiştirmişler eski bir kasanın. Bir de fan koymuşlar. Al sana yeni kasa yaptım. Crack it.